Ingdeng 33 Karbi Lammet Amei katalon ponji aklam along pherangke atum kahumri dam. Pini niphai 14 Volongkom Aji Karbi Jutang Aklam along ingdeng 33 Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi kapaman ponji along ajak dingklui pen kapangdak pon mate arni kehot pontang arni puthot kelar thudet aputhak arjulong pen pherangke atum adim aklong pale damsi Karbi Lammet Amei lapen Tirikam Amei atum aphan klardak alamthe karjudam. Labangso karju ahut Karbi Lammet Amei Tirikam Amei phu anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai Madhuram Lekthe pen nangpachinidun atengke kedamtang ahut kapathek pon Arkoi niphai 20 pen 24 ansi pathek ponlo. Bonsitame kekim kerang luthui kasemar lapen penang an asai ketangte kedokok ajok ningduk chepaklang pon. Lapen Karbi Anglong arat atum aphan sitame alangli ahin pen diya chohang pon. Lapen puthot non nangkeleji Arkoi niphai 24 lapen 27 arnisi puthot hot pon thulo pusi pherangke athengno lamthe nangpachinidun. Lapen labangso arni Karbi Anglong lapen angtan kedo lammet kachinghon khei kachinghon a-Karbi arat kedo-an sitame Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi kapaman ponji along nangchetongdun pen alir acham nangpidunpo pusi kachiningri padopon. Ningkan nimi kardom tame pajir pon iklo. Netum la non ingdeng 33 ningkan isek ameipi Karbi Lammet Amei. Labangso amei nelitum aphan tiripi ahin pen adet mate arni kepathik pon labangke la non nangkeleji 20 pen 24 niphli apharman netum kepathik pon pado ponlo. Te puvoiphit sitame nelitum la masapso keklem kedam along ketangte dolang, apor abang avepinlo. Anke lahai book hala kitap amokha lokimo kadokave lahai kesemar along adi masapso kanglen ason dokoklo. Latum pang akhei atum ta janon Bihu pu amen pen alanglitum ta Bihu suti pine pine jo lason penang kepathe dokok ma nelitum hala kisuman alo kenangsot sot alo mokha abang netum longtong un-edetlo. Laso ajok pensi nelitum asapso arni abang paphi nangkoklo. Tarik 24 abangsi nelitum puthot labangke kecheng arni ason hot ponpo. Anke tarik 27 abangke rat ameipi pado ponpo. Mane nithom lo, niphli lo hedi. Niphli abang nelitum asapso apor abang paphi nangkoklo. Lasi pini dak nanglitum ahin pen kadokave sankor arat do-an aphan ningduklo, chepaklanglo, niphli nelitum apor ateng pen paphi nangkoklo. Te puvoiphit sitame nelitum la jongjung amei kalidet apot khei pen nelitum lammet labangso amei penang apotsi ketalonlo pulo tangte mesen pensi itum talon ponnoi, tum rurup tum rairai laso abang heno dak chelangno dakji apotsi chesik pame, chesik mek-et pensi jat ahormu tame klemnoi apot nelitum ta lasi niphli abangke puthot rat along apor cho-en thu nangkoklo. Si pini laso ateng nanglitum aphan pachini pon nangkoklo. Pen patumi het tiripi amei atum sitame press release pi-etlo pusi karjulong. Je alanglitum nangpingkhat ateng pensi nelitum tame laso ateng pen apor abangke cho-en dun nangkoklo. Neli la-an avelo, non nanglitum theklonglo, keklem kedam abangke klembomlo seta non la pini abang anke tarik 14 lo hodi, tarik 14 anke niphli angbong ke kepatang unji lapuson un-edetji athe rat ameipi thepik. Lasi lahai asai amu ta asapso kanglen ason dokok amatsi nelitum abang apor cho-en nangkoklo. La-an chotlo neli ahin pen ke nangchiningri dun kangtung ke kadokave puthot Karbi rat do-an atum aphan neli diya chohanglo, la niphli apor ateng pen kebidun tong un-e lapen kebi thekthe apot. Pen mesen pensi talon nangji apotsi niphli ako rat along chohang thu dala. Nelitum kachingvai do ke dolo. Labangso rat ameipi along abangke ilitum kachinghon nai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang alangliphansi alohi sarpo aman pen abang chohang ponpo. Laso logot ilitum dak Karbi Anglong itum MP dopo, MLA dopo, local MAC do-an, EM do-an, lahai atum, alanglitum aphansi nelitum chohang ponpo. Lapen ke ilitum dak invite artist pusitame kechengsi lom asapso kachingvai pon padolo, kaprek alunsepo alunsepi bang kaprek atum aphan hang te chokji ma pu laso kachingvai ta duke dolo sitame nelitum mathalo. Itum methang khei pilo pu ta ho. Amei pina apotsi itum Karbi angbong along ta, Karbi akhei along ta lunsepo punon, lunsepi punon abarim atum dopik. Nelitum kachopha pon kangtung dolo he di. Chandrakanta Terang aphan ta nelitum chopha ponji pusi mathalo. Lapen ke hala Pansing Kro ason, lapen ke Bari Rongpharpi, lapen ke Pukhila Lekthepi, jo alanglitum aphan asonsi nelitum abang ke chopha ponji pusi matha ponlo. Si program alo abang tame hala kiprint tangte chot lang. Lahai ta kapatikuk dolo he di asapso, la documentary mukha kap ke itum apor ateng ko-an komantu si kenangji ma laso longle ajoine si niphi ta paphi nangkoklo. Si la program alo mukha ta penap an abang ke nelitum kiprint tang-ikpo lapen ron ta ron-ikpo lasi. Hala program alo alongsi nelitum komat ma aphansi kachopha ma hadak ilitum theklong lapo. Lammet kurpo abarim barim lapen Karbi Recho lapuson matha pon. Dopo la, alanglitum anta dopo. Kadokave ta dopo. Ke khei amung lo mati di alanglitum ke. Lasi alanglitum aphan abang ke kechopha pon along dovekpo lo.